Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dili dua. Aijja 3 tarík, 4 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loi óite ar añárar kessú Ruáinggar bútorot tabbe loiyóre onorár muúntun házir goríyum. Tóile age hoói felaiyum de onoráre Arkanor hóbor gún, añára Ruáinggare Mog terrorist, Mog bagiye genocide gorédde, zulúm gorédde hínor bodola lobolla añárar Arkan Rohingya Salvation Army asé. Onorá fottí ezzone hoói faro, tará din bodin héndilla marat asé. Giyói de hailla 2 tarík, 4 mac, 2025 din, Mondur uttore zena Tomburur lekar de óre. Onorá dóro neme taái dóri faro, Bendula híyan mazé ítara Mogor hestán, dhoóñr hestán banaiyé, math banaiyé, traininor math banaiyé. Ar tará cóo cóo dóri WR hangorité, ar dhoilla bodhoilla Bangladecór hékultun, Indiattú malfottor ókkol fargara bóle tará hestán banaiyé de zaga híyan mazé zaiyóre añárar ARSA báiyainde attack goijjé hoóde héndilla fúna giyé. Tóile tará larái gorér héen hoilé aijjó fúrai no zagói, tará yó Moge yó marer, tará kúb zobordos larái soler, zenná neme taái Bendula buli hoó héçe. Tóile añár murubbi ókkol, añár abas fúnodde zedún añár Ruáingga zati asó, onorá fottí ezzone dua goríba añárar mujahid ókkolla. Alhamdulillah, tará yar age yóntun dui sátta, tin sátta age añárar ARSA báiyainde hoóilde añára Id baade mara cúru goríyum. Age zeddúr maijjí yáttu 10% aró bec mariyum. Héndilla hotá hoil, kintu añára lot faiyí de Idor 3 din agottú lóti mara cúru goijjé. Alhamdulillah, hás gorí añár murubbi ókkolor dua. Añára fura Ruáingga sófur loiyóre ítara incáallah muúmikká yó héndilla larái bec gorí faribó de ar zitibó de yían dahá zar. Ehóntu sairgá fañssúa lóti zong goijjé de tará hínor mazé añárar ARSA báiyainde uggúa báiyain gári oddá noó, tók de cóhid ówar hotá, uggúa báiyaindóre gári oddá gorí nofaré. Yían añára onoráttun bicí kúci zahér gorí hoó foribó. Añárar mujahid hondilla barík óigiyoi de, hondilla mozbut óiye de onorá, ya, hotá hín fúnile onorá buzí faribá. Tóile ehóno larái soler Mondur uttoror sáidor mazé, ar onoráre barbar Mondur uttoror sáid loi hoó foredde, etará añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army ye saádde agottún Mongduttú niyalaibolla. Añárattún age Mongduttú niyala foribó Mog terrorist iínoré. Zettór mazé Bormar hókumote Mongdure héndilla átthani gosá diri giyói Mog bagiré, tóile tará de félai yala añárattú Mogottú loite héddur duk noóibo, tará hókumot noó de tálla. Ó kessú thaim añárar pablikore zulúm gorók, tará héndilla karfí diyóre añárar Ruáingga ókkol neelte noó der, óde agor dóil dóro gorí félaiye. Ruáingga beggún fúrai félabolla zu goijjé diri tará ya. Eén óile gorók, tará gín tará gorók, añára gín añára gorér. Alhamdulillah, hás gorí onoráre bec gorí aros gorí hoiyúm de, fottí uggúa murubbi ókkole dua goríba añárar mujahid ókkolólla, añárar mujahid ókkolóre Allaye zita de fán. Aijjó sáf gorí hóbor faa no za, tará hoddúr mari faijjé, hodún mari faijjé, ar nizottú hodún luksán óiye yían onoráre muúmor bidiyór mazé incáallah hoó zaibo, zodi ke lot faidde óile, taráttu larái fot óiye de óile. Acá gorí de onorá fottí ezzone dua goríba buli. Ehón onoráre aññí ekkán bidiyó dehái, bidiyó hón onoráre abas no fúnaiyum, muúntu dhákotu solai diyum de. Bangladecór muhájer kemor mazé zedún añár Ruáingga bái boináin asó, dekó na, añár uggúa báiye e bidiyó gán diyé, cé añáttu bicí kúci laiggé. Yián bicí kúci lagar hotá, yar agor bidiyó ók ar ehónor bidiyó ók, aññí yián furanor de noiya hé buli no zair. Añárar báiyainde hondilla toiyar ói zargói. Incáallah Arkan Moge rakí faribó hoódde? No faribó. Añárar Arkan añárar de féla foribó, añárar juan fuain soó na ki cúndor lager. Bukor mazé Abu Ammaror sóbi, fotú. Training dedde. Endilla házaro maiyafua muúntu ainné lo. Beggúne training di dóro ói zagói. Añárattú zetúnor mazé Arkanor bútottu añárar mujahid ókkolor dhak mare, héte dinor mazé añára órorai gorí dhor dhora sári diri urali zaiyum incáallah. Añáttu e bidiyó gán onorá baiththá bidiyó dahái de, añáttu bicí kúci laiggé, añárar báiyain cúru goijjé, héndilla larái goittó zaibolla training der. Añí yar age fúnir kessú manúic, kessú báiyain híndilla faraiyó, ar híndilla farabólla beci toiyari yó asé. Alhamdulillah, añárar báiyain fottí ezone training lor, tarowan bábe loi no farer hísabe sur gorí lowa forer. Ók, ze honó thaimor mazé, zetúnor mazé taráttu dorhari foré, dhak dilé ónora góli goi faribán. Acá gorí de báiyain iínolla yó fottí ezone dua goríba. Tóile aiyí báiyain, añárar hotár mazé ekkán bosón hoó de, dhúillar fua bóle dhúl baijjá no faillé feçot óile baijjá dhúl. Endilla kessú añárar hotár mazé bosón asé. Tóile uggúa tabbe forisoi gorí diyum ehón. Tarár bafdada beggúne Mongdur mazé zanná Nurulla fara buli hoó, Nurulla farar mazé tabbe gorí asé, tabber nosol. Fua íbar, manúic íbar maiyó yó héndilla gáñthir mazé ham goittó, bafó goittó, héndilla mazé hontú feçot óiye de óibo. Tóile endilla kessú, endilla uggúa manúic ehón decór baáre, Arkanor bútore nái, Arkanor bútore ebbái asé, ar ebbái decór baáre social mediar mazé lekaleki goré. Hondilla lekaleki goré en hoilé, mani Ruáingga, híte Ruáingga yó, mani Ruáingga late no matibó. Híte mujahid ókkolor hélaf. Zedún añárar ARSA, RSO, ARA, Islami Jamaat beggúnor hélaf, mani híte mujahid hoó de hín hítar andare no, híte Islam dormo maniya no. Hítar hotá loi buzá za de. Tóile añí tar post tará hín kessú no deháir. Onora hítare uggúa tarár añta hañsór cuezar maincé kessú hotár juab diyé, onorár muúntu fúnaiyum. Añárar murubbiwa Saudi Arabor mazé táke Nurul Amin. Tóile agottú híyok uggwar hotágan fúni felo. Fúni baade añí sábut hísabe aró oinno hotá yó hoiyum, age onorá yián fúni felo. Rohingya social media group or memberan hozorot ókkol, murubbi ekram ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te bái, añár nam Nur Alom. Añí Saudi Arab Makka táki, Arkanor rene soilde añí Mongdur. Te aziya uggwá tabbe dalal, zenna uggwá Nurla farar NUG r Hawaii hukumotor advisor, zenna uggwá Shofikul Anwar asé, mastor, baicca mastor Monir fua, te onora sine balla uri oro. Tóile ite dalal tabbe de yián onora añára foila hoi no faijjilam. Tóile ite uggwá boro Rohingyar uggwá ducmon ar tabbe. Ite endilla uggwá tabbe de, ite añárar mujahidin bái indore, zin mujahidin bái indolla zin hotábattára leké. Ta sokol surolle saile ite Mogottu loiyeballa itar maiye endilla lage. Te kiya endilla hoite mone hoódde mor báiyain. Te ite hodún ere itar Facebook or mare beca beci itara añárar báiyainde, báiyaindore Bormar ki hoó, Bormaye itarare hátiyar de, Bormar ham gore, endilla tendilla hoódde. Ta asole itare noile itar maiye Bormar fura iba loiye óibo itarare biya beccot, endilla mikká lager. Noile ite honodino endilla hotá no hoito. Te hámica ite mujahidin, ite munafek, ite foila curu mare, ki hoó, NUG r advisor asé de hiya, ite foila curu mare hoiye de, ite añí Rohingyalla ham goridde no hoiye, ite munafek, tabbe dalal. Toi ite hoóde añí ki hoó horiyar diyan forisoy no di, ite foila curu mare forisoy di, añí horiyar diyan añára itar interview zenna uggwá Arbi channel, ki hoó Arkan Times mare dille. Munafekor fua, tabber fua, januaror fua, ite hámaha noile Mogor fura, itar nosolor mare, ya noile Bormar fura loiye itar maiye. Hotá no buzó mor báiyain. Noile ite añárar mujahidinor babote endilla ulda fulda honodino no hoito. Toi itar babote honodin hotábattára no hoi. Ite añár taluto óiye, kiya itar boin uggwá Mongdu Ceza mare ainne de onora hoibar, yián forisoy diya for dua. Kiya iba honnúa, añár babote galla endilla hoór. Te etolla hoidde wa, Nurla farar baicca Moni mastoror fua iba. Tóile ite hámaha itar maiye, noile Mogor fura loiye, noile Bormar fúça loi yián hoór, kiyólla itaré endilla no hoilé, ite hámica Facebook ot mare noóile itarar hélaf lekíyore aibó. Tóile uçó tui honó Ruáingalla ham goródde no. Tóile uggúa tui nizor muké tui nize hoiyódde, aññí fura balum Bormalla gorídde, aññí honó hás Ruáingalla ham gorídde no. Tui Ruáingar babote, Ruáingar mujahidinor babote tui lekíbi kiyólla, hobi kiyólla? Tottú hók bone, tor zubane tui hoiyódde hotá ínoré rifai gorídde re, buijjós niya? Hétolla tui damicor uwa toré kiya théngor loi matár fore uçé bang goríyore hoó fore, noóile honíkka no hoór hísabe, toré foriso no far hísabe toré, toi tor nam to eçe honó hoódde wa Mogor fura nam. Oncumú en hoódde hétolla maincé no siné toré. Oncumú hoilé no siné. Te tui óilde Nulla farar Mastor Monir fua Cófikol Anuar. Hotá no buzó? Toi siné fán, tor ate asé manúic zedukkún asé, hítara siné fán, tóile foriso diya foredde. Toi endilla tui honó Ruáingar honó kessú no, tóile tui Mogor adde Bormar dalal. Hotá no buzós? Tui Bormar dalali goríyore, toi militarir hélaf goríyore, tui ziín hotá militariye hátiyar diye, militariye omuk diye, militariye falana goijjé. Toi añár kiyale tar maye hámaha Bormar fura loiye ittare, tóile tui Aung San Suu Kyi r party mare NUG Hawaii government advisor, tor dóil boincuda advisor fura Ruáingattú no lage, tui Ruáingar babote honó hotá edde no hoibi. Tui Ruáingar nosolottú torfóttu no, tor cókole hoó beça tuáñra hámaha, ki hoó, Bormar fura, noóile Mogor fura tor maye loiye, noóile tui honódino Ruáingalla hélaf lekí no faittí, Ruáingar mujahidinolla hélaf lekí no faittí. Deikkó na Ruáinga mujahidine id fori dahádde, sobor gor, tuáñrar darar uottú keéngoríyore añára ki mari fari, zole mari fari, tui no dekíbi né, okto aibó. Hotá no buzós? Tui hoçé tái faribí né, hodún injur fúañti fun di di diyore tui advisor boinnós buli hoór. Hotá no buzós? Toré bicí maincé bála táitto foila. Toi tor bútore endilla, tor bafmar bútore endilla niroc, ki hoó, hás habari goijjé dé, añára to kolfona yó no gorí. Tui uggúa endilla hoití dé, aññí koumolla kessú goitté sair, koumolla ham goijjúm, koumolla ham dóri diya asé, onniyai dei no fari, endilla tendilla hodún hoití tui. Hotá no buzó? Toi tui óilde inde munafiki goijjós dé. Tui Islamor bútore tákiyore hodún munafiki goijjíli dé. Ó montor nosol uán aigiyé goi tor fura. Tui tor maye fura loil dé Bormattú ya Mogottú. Tui nosol híba aigiyé fán lager mottú. Hotá no buzó? Hétolla tui sob somoi añárar Ruáinga mujahidin bái endilla goríyore hálaf ókkol lekós. Toi tottú gom no lagile tui no lekíbi, no hoibi. Kiyá tui Ruáingar bútore no. Hotá no buzós? Tui foila interview diyé din añárattú asé. Hotá no buzós? Aññí Ruáingar bútottu no. Aññí Bormalla ham gorídde en hoiyóre accíle. Tui Ruáingalla hélaf hoibi. Damicor fua, haiwanor fua, feruwanor fua, cuoror fua, kuñiror fua. Buijjós né? Toré engorí no hoilé añárattú moza no aiyó. Toré ya foriso diyé, fura Ruáinga koume toré cuoror nosol diyan foriso diya aibólla buli aró in gara zadde, bara zadde. Hotá no buzós? Te tolla, tolla fura Ruáinga koume toré gom gorí no siné. Kiyá tui eçé uwá tor nam Borma, i fura dil de, i fura nam ibá loiyé de uwá. Kiyá ki, Ongsomu, ki Aksomu hoó, hotá no buzós? Hétolla tui Cófikol Anuar de Nurulla Farar diyan bicí maincé hom siné uwá. Te hétolla siné fán gorí aró toré hoiya foré kiyá Ruáinga koume, tarfore ki hoó, bálai hotá hoói aiyé faniri. Hotá buijjós né? Gail hoó de bála hotá hoó. Kiyá? Toráre bála hotá no hoilé tuáñrattú gom no lage. Hotá no buzós? Tor babote honó kilip no buijjílam niya, ya barafor. Tor jiníc ín saiyóre dukko lage. Tui mujahidin ar tui kiyólla mujahidin? It fori dahá de dikká né, foila Ruáingga dhudhu kálai dahá de dikká né. Tar bafor dec yían mare, tar manne, tar mare dili de dec yían hé mone goró né tui, yían Ruáinggar dec, Arkan hoó de yían. Hotá no buzot? Tar Bormar, hé, ki hoó, tar mare dili de, hítarar dec no, Ruáinggar hók asé de, tar Ruáingga dhudhu kálai daháiye, ya it foriyóre daháiye de dikká né. 16 minit ekkuwari it foriyóre daháiye de dikká né. Ruáinggar armi dikká né, hottóttor. Ei, damicor fua, januaror fua, cúoror fua. Dikká né? Ruáinggar armi hottóttor dikká né? Ruáingga armi ezzon loiyóre tor Borma de tor Mok, tor maiye fúra loile tor biyaiyé de, tor baf Mok, Borma. E dikká né hín hozon laibo man lager ezzon loiyóre. Hétolla kéyal goríyoró lekís. Tui Ruáinggar babote no lekís. Hotá no buzós? Ruáingga mujahidinor babote no lekís. Tui loi Ruáingga loi honó taaluk ar nái. Tui foila cúrur mare hoiyós ín. Tui hálar ba hála fora gela holos. Foila interview dil de. Noiya noiya aiyóre advisor boinnos buli hoiyóre Ruáingga foriso no dodde. Hommarar fosel no dok hoiyót de, hálar ma hála, hé din tui munafiki goijjós. Foila tor interview mare tui tor foriso diyós, tarfor foror interview mare tui añí horiyat diyam foriso no di. Arkanore en hoiyé de, en hoiyé de, te hálar ma hála ín añárattú asé interview. Hotá buijjón niya? Hétolla tore etodin bana añára sai sai táikkilám. Izzot córman goijjílam. Tui zehón Ruáinggar mujahidinore izzot córman no gorór, tóile tore iín juab diya zadduwa. Te ainda kéyal goribi diri. Honíki báiyain, kuñiror fua, cúoror fua, Bormar ítar maiye fúra loiyé de, uá, ítarare ekká gori foóñsai diyo. Cófikul Anuarore. Hotá no buzó? Nurulla farar Cófikul Anuarore ekká gori foóñsai diya. NOG-r advisor bóle Hawaii NOG-r, Aung San Suu Kyi-r partir eriya, tabber fua tabbe. Te ítar hañsé ekkán gori foóñsai diyo. Te aijja 2 tarík Epril 2025. Te arekbar añí foóñsai dir, añár nam Nur Alom. Añí Saudi Arob Mokka táki, Arkanor address óilde añí Mongdur. Incállah, eddúr óile onora báinde beggúne añár forisoi faiyé buli mone gorir. Te rakí, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Mor báiyain, mor murubbi ókkol, acá gorir onora fúni faijjó, buzí faijjó. Oncommu hoóde hítalla yar age añí ebbar hotá hoilam. Híte cúde Ruáingar hélaf, Musulmanor hélaf buli no, híte fottí uggúa dhaer hélaf. Híte decót ma táki no fare, tattú decót bar gorí Australia ma neli zagói de, decót bar gorí neli zagói de. Mani híte Bormar hélaf, Bormar midiyattú tarare galali goré, toi ei Mogor midiyattú galali goré, híte ki? Ki NUG? What? Ki? NUG hoóde íba ki? Hé tará NUG ttu ki gorédde? Fottí Ruáingar hélaf óile, Bormar hélaf óile, Mogor hélaf óile, tará Moge hoódde Moge mari felaibo. Ítara decót bar gorí, bar gorí dunode. Toi onoráre arekká dán hotá hoilam de uá, íte, ítar hándani tabbe héen hoilam de, híyan de sobut no, híyan iye murubbi báiye muthé hítara be hoiyé de. Tóile ya onorá ei hítar hándani, ei hándani tabbe hoódde, hítar hotágan ekkána gorí 1 minit aní fúniso. Añí yó Nulla farar, íba Monir daktoror fua, Fudu, Fudu, Lal Fudu hoóde híinore, buijjó na? Nulla faijja thíyaye Lal Funda dhake de híinore. Monir daktoror baicca, Monir daktoror fua híinore Lal Funda dhake de, buijjó na? Tar bái uggúa accíl eçé, óde Arkanor mazé. Bottabbe loraite loraite eça sudur fua. Ekkán affú ong ham bái, Anuaijja bula hoó. Kuñir lorá loraite loraite. Iínor silsila uddá tabbe, buijjó na? Nok gum mazé uddá. Te iínor hotá gom boriya. Te íte baad decót giyé goi héçe, íte héçe tabbe gorér. Nulla farar ma Anuaijja bula hoó, Nullar bái ende sinibo. Íte ará héçe tabbe goijjé. Baade dase, inor nosol dase tabber. Ine gom hotágan hoibo no honodin. Ar faiti goille, eçé uggúa, buk kolomor giya uggúa óiliba. Singor faiti. Inire, inor hotá no hoó, eça sudur bái. Ji, ji, mor bái, añí yián onoráre fúnaram de sabut hísabe. Onorá buzí faribán, tará de asé hándani tabbe. Ei Sofidul Islam hoilé de tar nam. Hondilla cúndor, Cófidul Anuar hoilé de bálla. Hotó cúndor nam. Héçe Oncomú. Héçe Mogor zonom de no niki? Mogor nam diyére duniya agagura leçe fere, añí Arkanot óiye de, añí ar Ruáingga no. Tui kiyólla Ruáingga óibi? Bolod goru, tui Ruáingga no óile Ruáinggar hálaf hotá no hobi? Ruáinggar uore zulum aide yián no goribi? Toi tui ki? Ó tuáñra decór barkulo barkulo goríyore Ruáinggaré ke zulum goríbar surot goijjó? Añí de yar age tui ettór tabbe de, tui ettór Islam dormor hálaf de añí de hoi no fari. Hétolla añí tui tolliri toré mazé Mogor midiyattú galali gorér, Mogor midiyattú dóri felaite hoór, Mogor midiyattú toré tuar. Añára bout channel ola ókkol, news gorí ókkol así, hétara channel ola hínor, news ókkol hínor hálaf hotá tulilam de. Kiyá? Tui eggúa añára Ruáingga hán thaijjí de. Tui to Ruáingga no, tor mukké sabut diyós. Añí Ruáingga no, añí Arkanot zormo óiye de, añí Bormalla ham gorí de, Ruáinggalla no. Uciyar, tui Ruáinggalla ham goródde no, tui Bormalla ham goródde hoilé, tor maa baf zeto Borma, tor maa baf zeto Borma, tui Ruáinggar hálaf hotá no hobi. Te dita. Uciyar gorí dilam. Uciyar no? Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, añár hotáre durma fura dim, hotá beci ói giyé goi. Añár bidiyó bidiyó sóiya ar fúnoiya onora beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.